Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 19 tarík Julai 2025. Yiántu dase ekkán uggwá báiye hóbor tuli ainné. 17 taríkor hóbor, Mondo Daily Newsor hóbor eriya. Toi ei hóbor gánor mazé hóboror gón zin lekédde, ARSA re, Arakan Rohingya Salvation Army re dase bazaror mazé sóru saman bazar beicce, mani bazaror sóru saman ókkol beicce en hoiyóre elzam lagai Busidong cóoror ziyán niki Siyamprang asé, Siyamprang ziyán niki asé fara, yíanottú Rohingya duainna sair zonore Mog bagi e dóriyore loigiyé goi, en hoiyóre dase hóboror gón zin leikké. Ebar hóbor gán leikké de dase Mondo Daily Newsor mazé Julair 17 taríkot, aijja to 19 tarík. Ebar lekédde, beci lamba leikké, añí onorare baiththá gorí hóboror gón zingán hoói dim diriya. Arkanor Busidong cóoror ziyán niki Siyamprang asé fara, yíanor mazé Arakan Rohingya Salvation Army re bazaror sóru saman duainnaye beicce en hoiyóre Mog bagiye elzam lagai Rohingya sair zonore dase dóriyore golot elzam lagai, honókkan sóbut sára, óiya noiya dase golot elzam lagaiyóre Julair 14 taríkor din, roibar din eriya, Mog bagiye sairgúa Rohingya duainnare dóriyore loizaiyóre, ítarar gáñthir mazé loizaiyóre becá beci sáik ókkol gorér, zulúm ottisari gorér de eriya. Te ebar aró farailla úne dase Mondo Daily Newsor mazé boyan diyé de. Hóde eén halotor mazé añára honóboitta duainna ókkole feçe báte besa kina goríyore solidde. Aró ziyán niki bazar asé, Siyamprang ziyán niki bazar asé, yíanor bazaror mazé hon manúic hondilla, haccokólor mazé ki ARSA leká asé, haccokólor mazé ki leká nái, endilla to honó nái. Hon aiyér, hon zar, hone kiner, hon góler, hon niyeler, endilla ekkán bazaror mazé honó wajá sára, honó sóbut sára, sairgúa Rohingya duainnare dase, ARSA re dase, sóru saman beicce buli hoi Mog bagiye elzam lagai dóriyore loizai. E foijjonto zulúm gorar mazé asé, en hoiyóre Mondo Daily Newsor mazé Siyamprangottu riport diyé de eriya. Beci lamba gorí leikké mor báiyain. Te ebar añára ki gorí fariyum? Mog bagiye asé de Rohingya únore kemp bori felaiyé, onora zano. Kessú kessú farar mazé asé, ítarattú kessú nái góror mazé, kiyólla iín fara iín yar age háli gorí felail, farattú manúic niyala felail, Mog bagiye beggín hára felaiyé, górgín háli. Honóboitta yián uán besiyóre fetthúa honóboitta soil diyóre bóradde, bát diyóre bóradde, honó mas gusto hái nofarér. Fiañs, mosolla, totor hari cúndor gorí diyóre hái nofarér. Honóboitta nomore fán fetthúa soladde, fetthúa basadde. Éçiyó zodi Mog bagiye zodi zaiyóre honó hosúri, honó sóbut sára, honó wajá sára elzam di diyóre zodi manúic dóri loizailé ói, manúic keéngorí háibou, keéngorí tákibou? Ó mor Rohingya báiyain ókkol, añáráttu Mog bagir loiyóre hoóiyore, Mog bagiré mariyóre, endilla gorí fari de honó surot asé né? Añáráttu to aksoriyot dahá za de Rohingyattu beci nuwa nuwa fathi ókkol, beci dami dami fathi ókkol ena dahá za Bangladecór ekule oinno oinno zagar mazé. Beci fathi ókkolor nam dase hoite hoite dase galor sefot do fúai zaibo, edún fathi asé. Toi ún loiyóre honó añára Rohingya dóri loigiyói de iínoré súrai fariyúm né? Kemot golaiyóre manúicoré al các kessú goittó nodedde, iínoré Mog bagiré hoóiyoré ítararé al các goríbolla endilla ejazot loi di fariyúm né? Manúic ókkol dóri dóri loizai mari féler, maiyafuain ókkol dóri dóriyoré ze mone héen gorér, iínor bodola honó añára ziín nuwa nuwa dase guruf ókkol, party ókkol, organization ókkol, committee ókkol banar Bangladecór ekule, iínor dara dase statement leki hono surai turai fariyum né, báfa sinta goríyore soóna. Te ar iínor duara habosor de holom loi duñredde iínor duara añárar Arkanor zobinor mazé wafes, añárar zobin, añárar right, añára loi faijjum né, yián báfi soóna. Ar duniyair mazé holomor mazé power táite, beggúne dase hoóde ki holomor mazé beci power, motolob elóm eriya. Te holomor power íba solaite nizottú bol lage né? Bol sára hono holom íba loi leki fare né? Gaar mazé zodi bol no táile, mesal ke toror uore example hísafe, holom loi lekíte gaat bol táa fore. Endilla holom ola, politician ola, politic ola kualaite, party re solaite, gaar mazé, duar mazé bol ola party táka fore, party íbar fúañti. Te iín asé né, iín báfi so. Cótkara 1%, 2% dase añára Rohingyare zulum gorédde iín hóbor Arkanottú añára faidde, ar 98% no fair. Te iínor hál ki? Nuwa nuwa party bani bani, community bani bani, organization bani baniyóre, habosor de holom loiyóre añára dase dec bidece dase duñrar mazé tákiyum de né? Ó mor Rohingya báiyain ókkol, ziín dase ek camic, dui camic añára fonná foijjí de báiyain ókkol así, íine dase ziín Yurop, Amerikar mazé Israel ókkolor, Kiristan ókkolor dase tiañ loile soledde asé, ítarar fisali, ítarar guruf ókkolor mazé, Facebookor mazé, Rohingya Student Global Union or mazé dase goli goli, ítarattú idea ókkol loi loiyóre dase ítarar dhoilla foriyar gulami gorí, Kiristanottú tiañ loile hái hái, endilla gorí solibálla añára dase idea iín cíki cíki zodi tákidde óite gile, ziín e haddúa fonná foijjí de añárar koumottú zorurot lagedde endilla, ziín mastor báiyain, moloi báiyain así, zodi añára Yurop, Amerikar ikká zodi sai tákidde óite gile, ikká hoóñtte zai faijjum, ikká hodún añárar Rohingya ókkol asé de ítara hondilla cánti gorí soler, ítarar gulami goríba, ítarar Kiristanottú tiañ loiba, hondilla gorí soler. Ikká zaibolla zodi niyot gorí tákodde óite gile, toi añárar hon hálot óibo? Añárar Arkan añára faiyum né? Añárar maa boinaindóre Mog bagiye zulum gorédde iínottú basai faijjum né? Ó mor Rohingyar juan ókkol, mastor ókkol, moloi ókkol, Arkanot ba Arkanor baáre zedún asó, onora zodi engori nizam mari tákodde óite gile, añárar bíça bari to muró ói zargói. Añára ki gorír? Bút gorír, community banair, nuwa nuwa party ókkolor nam dir. Te iín gorí gorí táile añárar Rohingya mozulum iínore ar hotodin rakí faijjum? Honókkan dec baki asé né añárar Rohingyar maa boinain loiyóre no kéladde? Honókkan decór border baki asé né añárar maa boinaindór lac nái de? Iín gairot no lage né? Arkanor zobinottú Islam dase bilkúl uçí giyói de no né? Mosóid modarasa beggín bon ói giyói de no né? Añárar uore Allar rahámot aibó né náki Allar gozob aibó, yián tuáñrare tuáñra buzí soó na. Te tolla hoitó saidde mor báiyain, thaim asé, Rohingyar juanor honó obáb nái. Zibáye ham gorér, íbare loi ham goró na. Zibáye Arkanor zobin sibi dóri táikke, íbare loiyóre dase ham goríbolla kucíc goró na. Nuwa nuwa dase zattú héçam nái, héçam sára maincé, hímmot sára maincé zodi fathi bani zodi ham goródde óite gile, ziín fathi bandór fathir mazé ze manúic cúne dase Yurop Amerikar mazé settle óibar cóti, e decór nationality loibar cóti, ziín dase wada ahad goríyóre, aiccá ókkolor mazé, ítarar kanunor zedín Yurop Amerikar kanun asé, iínor mazé sain gorí no neibá, e decór manúic óiye dé, e dec ittá boinné dé, te éçe dase aám gurufór nam dóri faribó né? Tuáñra fathir mazé zimmadari zuún loór, endilla manúic úne aám gurufór nam loi faribó né? Aám gurufór fúañti áñçi faribó né? Te zuúne áñçi fare, zuúne loi fare, endilla manúic loó na. Ítara tó mocbur, ítara tó boón sain diyé. Yurufot dase green card loibar cóti, Amerikar, Kanadar, Briticor zaga ba zagat dase green card loibar cóti ítara tó boón sain diyóre loiyé. Te endilla manúic hodún loi tuáñra Arkanor zobinot farai faribá né? Arkanor zobinolla ude habos loi duñille noóibo tó. Duniyaiyanor mazé beggín dekódde no né? Habos odde holom loi Filistinor mosala honó hól ói no fare de no né? Ude mor báiyain, Yaser Arfat zibá Filistinor raza accíl, íbar fathir dóilla ude habos odde holom loi duñrar mazé Ruáingga koumoré zeilla Filistini koum fúrai giyé goi, endilla fúrai felaibólla kucíc gorór. Duniyaiyanor mazé habos odde holomor dam nái. Zattú bol asé, ítar dam asé de. Ze fathittu bol asé, íbar loi duniyaiye hotá hoó de, íbar loi duniyaiye mate de. Yián mone raikkó na. Kiyólla thaimoré de asé waste gorór. Koumor zindigiré, koumor laiforé, Ruáingga koumor zominoré kiyólla borbad dór? Ar hotodin duka diba, azzó no furan niki tuáñrattú? Beci afsusor hotá. Mora to beggúnottú foribó. Zargói de no né duniyaiyanottu beggún fúraiyóre. Ar hotodin duka diba? Zibáye duka no dedde fathi asé, ibáre ká tuáñra bukot loiyóre, íbar loi miliyóre ká tuáñra ham gorí no farór? Arkan Rohingya Salvation Army hár thaimot elan gorédde no né, aiyó, zattú zendilla azzú lage endilla mutafek ham goró goi. Añára Arkanor zomin eri no di así. En hoiyé de no né?